Kaigwatia. Oh, oh, oh. Kaigwatia. Oh. Kaigwatia. Kaigwatia. Oh. Kaigwatia. Whoa, whoa, oh. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, oh. Yeah, yeah, yeah. Kaigwete, karitamia, karikumia. Oh. Kaigwete. Oh, by the way, yeah, ugianga au nyomba wire gukia kunenkangiria kabeti kau gakwa ndatiga methene. Sawa, sawa. Kau ka blue, eh? Harakisha. At least nandi, ai, no kubuja buja tu ro ukari rukiri. Ntikuga nthuki nandi. Urigua ata riu? Ngutu, ndi sawa sawa. No, nkwona inya nwimba imbuki. No, ngankuga murimo. Okay, aja. Nkinyire. Acha bitia ngari nacio, igwe utigura nacio munenkere. Uria nguciogerete, atu madam tucioige. Munenkere. Sawa, good. Sawa. Sawa sawa. Pole mzee. Pole sana. Asante. Nandi at least nkuona nukiugua mzuri. Antu bau ntije na atara kwenda. No mego kendera guchochora, au ndakuonia. Nontu no gugakatiganiria no kaimbe kairi. Sawa sawa. At least gutena ni gaka, imbi bo, imbi akawa. Karob kana karuma kidogo no waka kio gasugua. Karinya tuji twa monki na chumbi. Sawa. Ugagatiganiria uti sawa sawa. Lakini nkuona wi sawa kabisa. Sawa, sawa. Nandi ri, sawa, wite bwega. Lakini, please, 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 mbakikishira utita ngugi kairi utuku. Nandi narega kurita mbitu nka. Ari, please, Mutembei tukaagi. Ukaba inya nkurungamire uchi utuku chia bu customer ba utuku. Please, please, ntikwenda ukwithira situation te kairi. Sawa sawa, mwathani. Ibwega sana itu, mama. Sawa? Ibwega itu. Kamaka. Nandi ri? Tia nguchwire. At least wite ugwatirite utigete utheri, sawa? Nchai itu, madam. Kajukia. Ita at least utikethirwa uriri. Tikae stranded, sawa? Asante sana. Na please, please, umpromise utita ngugi kairi utuku, sawa? Sawa, ni utabwega, sawa? Sawa. Na painkillers uririkane unywe. Sawa, sawa. Sawa. Sawa, bye. Alafu ukinya undingire. Make sure undingire, nti mama mbere undingira. Ndakuringira. Sawa, sawa? Sawa. Okay. Drive safe, eh? Withirwe utegerete barabara bwega. Okay, wi sawa? Okay, sawa, sawa. Karibu, madam, karibu. Ebu choka ngugine gwe, sawa, sawa, kindo madam, ng'etheretie antu aa. Wai Mutembei, karibu makini. Takia Ngai nawe. Kethirwa i wendo. Ewe ngoma imataika akiura. Yao ni ngwitikia akenda twe. Enda twenda keo. Indi ngeja kugira to bwega na ichanchamukia bwega, ichanchamukia, ichanchamukia tumwakatia. Ena nyani mbe wa mbe. Kotari wa bari bari. Ai, tujo tuzi. Okunyira? Aki ntiji nyene nkambiria, ti thimu, ti tujo kuthongoma, ti thaa. Aki ntiji na ata ngagucokeria ngatho. Sawa sawa. Ntakwire ugwe, you deserve it, eh? Aki, thank you very much. Karibu. Lakini, kunkwenda unthithirie. Ata itu? Nkwenda uchwa kanya. Kanya gaku personal kiri mawi jaja gutinda utite ntuku cionthe. Na ndithithia ata itu? Nukwona mwiri juju waku? Mwiri juju waku jurenda ijukwenda ukandwa, eh? Unokia mwiri, sawa sawa? Ah, nandi ndi sasawa, ndi sasawa menye. Ndienda gucwira muntu uria uni unkanda. Ti maana nawe. Witikia ndi sasawa. Na ntitikirio mbirari. Sawa. Mea nkwire, nukwona mwiri juu twakara jugwatene uu, uti ku relax? Inya kuthugania utithuganagia bwega. No uciretere inya complications, inya cia thina cia mirimu ya nkoro. And you are very young. Ati kwariria daktari. Ndi daktari, lakini mbitherwa ndi na nkoro ya muntu. Mbitherwa ndi na kiao kia muntu nawe. Sawa sawa, ngachwa time. Ngachwa time. Promise. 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 Tu? Promise. And in fact, inya ndingire ri, uria unkanda. Kenda kejo gukanda. Nkumbukire appointment. Sawa sawa. Sawa sawa? Ti unclear, twite nkimuringaira? Ntenda kuthuria na, ntenda kuthuria. Nambikire inya thimu ngachwa tumagarite. Sawa. We can go. Ai. Ko mutigira, ko tiga mbeca ing'ana? Hii 1500. Hii, ai, 4000. Ah, it's okay, reka nacio. Antu ibaruma inya gatibu. It's nothing really. Sawa, sawa. Ti kintu gikinene gia kurumia mtu. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Ah, nandi aja ati sawa sawa? Ai, tukinya bwega. Oh, ndugura nawe. Ah, ko irugurira nawe. Nagwo utinogi. Aki, I'm very grateful nontu bwa ntuku na mantu jonthe. Sawa, sawa. Thank you very much. Please. Ankwenda gukwira atiri, promise me. Utigita ngugi kairi utuku. Nandi ndarega kurita nawe itu mukaria mbi. Na nukwona uria maisha jo. Ai, ari, ari. Customer bau bakura kamata utuku ri, ngaku compensate mbecha iu. Sawa sawa? Sawa. Kiri ugo ita ngugi utuku. Okay, thank you. Utikwona it's risky, nukwona aria uraumite, it is very bad. Sawa? Sawa. Na make sense. No promise. Nkaigua kairi ugita ngugi utuku, please, tu. Sawa, thank you very much. Alafu, nukwona mantu ja i risky, so, please promise me. Na mbere witari? Tiga ngu sort something utigatigwe. Ai, kairi nagwe. Kamaka. Ntikwenda ugwo thangi, kana ndi utikwona inya ngukwira ugeta ngugine utuku. Ai, ai, ai. Just, Cionthe ina. Gwatiraga 20 kau. Sawa? Aki, thank you very much. Sawa, sawa. Take care. Sawa. No kinya ndingire? Sawa. Okay, okay. Thanks, thanks. Be safe. Okay, thank you. Okay. Ngakuringira, I have to, lazima no mwanka nkuringire. Lazima mambo yote. Sawa, sawa. Ni atia kuri? Ii. Cibitari bukari atia ndeu? Kinya uni nkumisite mono. Ii, nandi ri, kwi muntu mburitie nau? Na arafu abera atia? Okay, nandi bakuuria ri kairi ri? Ubere ndi wa raundi? Ii, na no ubae inya namba ekwa bakandingira. Ii, ti sawa sawa? Sawa sawa. Ii. Sawa sawa, mama. Ii, alafu nandi guti patient babaingi ntuku ii, kana? Sawa sawa ni. Okay. Sawa sawa. Hey. Andikitha inya gwe nako ndakubunga inya gwe. Aka. Na urambire no agurire thimu ingi njeru. Aiya, utamiona? Ari. Aiya. Ai. Na ndiona ikari o njera ingi. Kaing'wenene. Niki? Na ntienda gukara ngicijagia mithemba ya thimu ni. Ndaktari bore batiendaa mantu amaingi. Ukara withomaa mantu a technology na niu uchange o ntuku, o ntuku, o ntuku. Ini iria indira na antu ba softwares. Softwares engineers. Indi ena thina. Ai, ndakorwo itumatha. Pole. Pole. Keke, baba. Ina urari? Ah, ndirari ngugine, daddy. Ndakeka no mwanka babete ngugine. Baba wambetera mbikire nguo mbije twite. Baba akarogwetera ri, agacererwa. Amwikangire nguo bwe, tuonera twite. Sasa baba, twenda reka ijiri. Aya. Anti uboria, ndarika ijiri ki babu imatha? Atwende reka imwe baba. Ndarika imwe, ai. Iu ititwikare ndarika 30. Oh, bukurikia? Ko uragurire kinya thengi. Ah, ii, kai ndiragurire ka. Ni atera nkuru irakarire? Iria ni irathukire. Lakini ni thongi nya nkumienda mono. Kinya ni ndiramenda ikia tu ndiramugurire. Ii. Ukurikia? Nandi nontu ukurikia nkwe kiewa gia kurikia na haraka tu. You are a good boy. Asanti baba. Good. Good boy. Nandi ri, utita nio cukuru, ugatiga aja, uma cukuru thaa 10. Iria ugacetha nayo. Ai, mami, na bangi ibeta cukuru. Iji, ika ugeka ima cukuru, sawa? Ou baba oku akwira ni utiu? Ii. Aya. Nakwe ri? Bye, baba. Mbetere mbeca twite. Iu cia utumira iu. Bwega sana. Bwega itu. Nandi ri, mwire nkuru ina iri. Ira ikwa fundi. Ikwa mubundi? Umbire bua, kenda twang'ina ukagwiria utije, we ni aurire. Guti thina. Ii. Ingiri kidogo. Ii, ankumaumirie. Ah, Mutembei. Ndio maneno. Kabisa, no gaciro kunda. Ino gaita bwana. Ah, ndi na tumantu we. Kwanza tena ndi na tunya tu tumantu i movie. We, ntona mantu ja. No wona we ngutigire? Ntijire kuona cinema yongwa bwana. Kwi waba nkamatire aa. Waba akwiyethetie muntu umwega kabisa. Akwiyethetie ukimuraika. Lakini baba ndona njirene iu. We. Weta atia? Thithirie uu. Titwi bau. Titwi bau barabarene. Okay. Tukinya nini? Tukinya aria mwitu mwiru ri? Mwiji aita ngani? Aitire kimucinka? Ii, ambira nandi, ndienda mbeca cionthe. Mbio. Hee. We! Igukuthuki. Kethira ntiaktire, hee, ntimora kuringikara. Agitire, ndamuthima. Ndona nakigwete bwega. Kinyira mbureki uu ka! Jwathungutha mbere ya. Kiagwa mbere ya. Ndakiyukia, ndakigerania na hau nja. Utithikire? Nandi ndi gwita. Nuju nkuga no enka? Tono ngi tou bwana. Ngikinya au mbere. Ngitega side mirror ndona kwi waba wijite. Kumbe kwa bikibiki. Ndona pikipiki imu, ujira jira pikipiki iyo yite, yuni. Ai, ndona ndio te ungi ndauga ndungame. Na ugore nguvu hapo. Nugwatia, nandi ndigithithia atia mbere bayukia biria bakuyukia babete. Bayukia thimu, na nyamwera, na thaa. Eh? Kinya? Eh? Eh? Kinya ai ankwenda gwita kugura bingi bwana. Mutembei. Ugo no ugwitia gacu. Ncambe tigita kia we. Inari. Ai, ntirira inya ugakunda kwanza. Ai, akano, ngwitikia ketha no ura. Eh. Kaigwete, karitamia, karikumia, oh. Kaigwete. Oh, yeah, yeah. Kaigwete, karitamia, karikumia, oh. Kaigwete. Mama, Ochuru neejite, Kimathi, Kimathi ejite o riu. Atukamenya antu ba tukamata we. Atugaikaria. Eh, antu ba ai, Gachuru akeja ukunde. Ai, keja bwana. Ai, akeja. Uni nkwiji, mbirirwe imwire atithire ku. Ni ukuuga umutega kitchen na bedroom? Tiga mbite mutege bedroom, indi mbiji ati no. Ni tumutege ambiririe aja. Ai, Mutembei, ugo nubatere gwita ukuji. Na? A kanisene? Murungu agarura magerio jakaa mokuji. Kwanza ki iuku ria Isaya 43:1 mwanka 2 aritwira atiri, no ukurukire mwankine na utie. Ah, kweli? Kana ugetira rujine na rutite nagwe. Okay. Ugo wi kiama, ugo wi kiama. Wi kiama gikinene mono kiria twonete. Nandi au ni, au nandi ugweta kwanza ni, na ni untu bubwega mono buu bwogweta. Menya Murungu na atweja uturo na wirigiriro. Na mantu jau nawe witite? Mbitite Baibone. Nuthomaa Bibilia? Kwanza we wika Bibilia ya karia ndaugite ngakwa, uthomathomae. No uthomae, ti wathoma? Ai, no mwanka nkathomae. Eh? No mwanka nkathomae. Uthomae. Ii, nandi ri? Ndi wana mbite garage. Nthondekerwe karendio ka ngari. Aba athukiri nya karendio? Kuthukia kana baraiyire? Kwanza narua. Narua inya uti ngugi. Imagine mbikitie customer umwe kuma ruki. Ni ngwa ibaire nkamate. Kwa nthi ugitura karendio kau. Ii. Ii, customer bara bageja inya beja bakwa bakamate. Uti thina kwa gitura karendio. Ii. Ni mbio. Nti ukwira atithire ku na au guti na muntu. Nandi ukathithia atia nontu atiku? Uni ngakara nthi ago nkamwetereje. Nthiritie kiumia kimwe ntirona Mutembei na ntiuma atireje. Ari, ari. Lazima umenye uria ukathithia mwari. Ari, ntiuma amonkeje. Ai, ni uni. No kuringa. Oh. Mutembei. Mutembei, chukange thimu, chukange, chukange ruru. Amba wetere. Ah, imbi kwibanga nandi, kwibanga mbio. No? Ntikwirire kagituka. Ngukwirite. Ora. Ni atia kara nandi? Ai, ora. Yora, itira mwanki. Kathambi. Tio ichanje tiwe tona methene, ichanga wikangire mwanki tu wena ta Mutembei akuga. Ikangire itubu. Naro ntikubang'aniri nyomba ici buru. Ndio ina thina. Nyomba iri kathambi. Migitire ontu itubu ni thambwe, ina ruko ja carpet iji. Gutiga uni utire ankinya methene itu, ankinya metha. Mithambie. Ibo ni atia kuuga? Tukuringa kairi. Ucio ibo ni atia kuuga? Hello? Imwe kwora kairi. Ai, thimu yakwa na ndina thina. Nyomba ici buri. Ugwatigana na jana ndi. Ungikira thimu mwankini. Kathurima? Kathurima? Ciana iko wapi? Ino ri bwana? Uri kuma bara mukuru ungi? Nandi ugacoka thaa ing'ana? Gwikigari kwa mura, lakini ntira mbetero. Ntikwona ja ngagwetera. Mbetera, ndagika 2 nabo baba. Thitha nkeni. Inya kurikia mbijite. Baby. Uti mantu. Ingwitikia thimu yakwa ina thina. Ii njeru. Ndiragurire ndukene. Ii, ndagura ndukene kwa, ndauma ndukene o thaai. Aki no, i ngugi ingi mono aki. Ngugi ingite. Ati bugathondeka? Ka bwina au? Oh, Karambu. Sawa. Ciumia ni mbona ethira nkagwithio nkaboganizira. Tiu? Sawa. Endeleni bwi mbijite, tiu? Sawa, sawa, sawa. Love you. Sawa. Awe? Nkatha. Mwathani no mwega. Mavinda monthe. Amagita jonthe. Mwathani ni mwega. Ngwiritue. Ni mbici niki? Muturi waku ni araborire? Ii. Araiko? Ngugine. Arambire thimu ni arari kugwa rujine, indi naragurire ingi. Nirakwirire ndukamake. Ii, indi kwamenya ti umwe. Umenye, oku nwe nwiji arari na ukenda komuringira thimu bukaraniria. Nie namenyerire wa uguo, ona ndionaga i undu. No uma antu jethaira jakari uu ki baria bethaa bendene Ngai, na betikitie Ngai jethaa jabui magita jonthe. Na maugaga, aria metikitie kwa wito wa Mwesu Kristo. Amen. Amen. Niki giakurete ava? Ai, iga ntibwiri kwija gukethia. No, okay. Ii, kiria kiundetete nandi, ndina karisti ya gutinto nkwendaa umpa. Tutu nitwo twenda ukwendaga. Ii. Kanguretere. Ii, nthi undetere. Roraga, ii. Ii. Aya. Ii, nthi undetere. Nkatha. Ii. Indo ciaku nicio ici. Ni mbeca ing'ana? 1800 tu. Ugwikira bionthe tu? Cionthe, cionthe ci bau. Ii. Mbeca icio ii. Aya, thank you, kanguretere change. Ii, ibwega. Ii. Hello. Ii, mwarimu. Injukirie. Ii. Itu ndekera mwarimu gutikara uu kairi itu. Itu buruga ntikwiji gutikara uu kairi. Ii, ibwega mwarimu. Nkatha. Ii. Niki kiuru? Mugambi andigaritie. Mwana uu naraere mwana umumo mono mutwe. Ai, Mugambi. Mwarimu ambira no kare athimwe cukuru. Ubatere kumufundithia discipline. Kurega kuura mwana? Ni kumuthukia. Ii. Aya, change yaku niyo ino. Ibwega sana. Thank you muno. Ii, gatwonane. Ugia na utuku mwega. Ii, na kurara bwega itu. Aya. Ii. Rucio. Ii.